Grê ta pô Campuchia ñu ngă sang ñu anai hă. Lu song mal ñu gĭt dua tal, dua tal anai. Ñu pơtă nao rai anai. Nŏng anai gĭt lĕ. Ia ñu, ia hă. Ñu ia mơ̆ng boh, ia prŏng prŏng. Mơi tŏng nao pô yang sat, yang kăn pa. Hlăk 7 mông guah mơi nao ba. Tơ lu nŏk mơi kiăng thông, mơi ƀu hmâo. Hrơi biă guah. Sang ñu ngă kơyâo hlung pô Israel, ƀu hmâo păč ôh. Đĭ nao luh luh anŭn, ta ka juăt hit. Tài sản ñu anai lah. Gơnam yua anai lah, pur bar kơyâo đang krŭm. Prŏng brăng kơyâo glong glong glong. Pô sang. Anai mơ̆n ñu anai. Hluh anai Grê wĕ. Hluh anai Grê pô Plei Ku ta anai. Sĕ ta čăk ƀuh ñu wă anŭn. Kông nong anŭn, ta čăk ƀuh ñu, ta čăk ƀuh Thái Lan awă anŭn ƀuh hĕ. Anai ñu hrah lĕ pơnao. Anai. Ngŏng hluh kơi glong. Ƀu hmâo phañ kơ lĕ anŭn, Lin. Ƀu hmâo phañ yơh. Ƀu hmâo pren anai, kơ đĭ, kơ kun huan, anŭn anai. Ƀu hmâo pren, sŏ ñu trơ glaĭ anai. Hă? Sŏ ñu trơ glaĭ anai. Trơ glaĭ, trơ yơh. Ngik ngŏk, ngik ngŏk, ngŏk čô ten ta čăk lăng. Anai, wa, pô pla anai. Boh ŏ, dŭl dăl, boh prŏng, boh ŏ. Anai, wa, ha ƀơ̆ng ih, ia yŏng, drơi kơ ƀơ̆ng, drơi kơ. Tơdah ƀơ̆ng mă drơi kơ. Boh ăl anŭn. Dăl yơh boh hơi hơi. Mă tar dai. Ta čăm gah ta čăk iâu mă, ană mă wă dai, ană mă tar dai. Kơyâo. Kơyâo glong glong anai, năng ñu ngă sang anai. Anai. Tai, tai. Pô anai ñu ngă sang ôh ia, ñu anai soh hă, rĭm sang mơi mŭt anai hă. Anai čŏk glai wa. Anai boh pơnao wa. Anai soh pô anai. Ia wa. Mă tah ta nao yơh kơ lă. Nao lah. Ta nao ih.